qixxaawonkeeti. Tenne Jumaa DBU ledo yitanno qixxaawonkenni yannayire, gobbayirenna amma'noyire babbaxxino garinni sayinseemmo qixxaawonkeeti. Jumaa DBU ledo. Truly he is the one. He has no father or son. Truly he is the one. He has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his بسم الله الرحمن الرحيم ayirradu Allaha soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam togo yinoonni halaale coyira eeggo ikkito'ne halaalintanni halaale coyira danchummate massagganno danchumma kayinni jannatu widira qolte massagganno Halaale coyi'ranno manchi dihalaalsanno Allahawa halaalaanchoho yaamame borreessamiro ikkinnina. Hattono kaphunni dhooqqe, kaphu shokkimmate widira massagannona. Shokkimma kayinni giirate woy jahannamete widira qolte massaggannona. Mittu manchi dikaphanno Allaha hunda kaphaanchoho yaamame borreessamiro ikkinnina. Bukaarinna Muslim borreessinoonni hadiisinniiti. Aleenni yinummoti nabiyyaawe yaatto lamalate sokkankeeti. Ayirraddu DBU huuro macciishshaano Allaha keere dide'noommo. Heedhinoonniwa Allaha keeri, mararrosi, maarosi, shooshanqesi, eltosinna atootisi ki'ne aana ikko. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke aleenni xawinsummontenni gede tini Juma'a DBU ledo yitanno qixxaawonkenni gobbayire yannayirenna amma'nonnire babbaxxino garinni kayinse ki'ne widira qolle shiqinsheemmo qixxaawonkeeti. Ayirraddu macciishshaanonke, tenne qixxaawo qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqeemmo'neri ani Muhabbi Huseenihonna Shaafi Muhammediho. Ayirraddu macciishshaanonke, sa'u lamala qixxaawonkenni Islaamaawe rodiimma yitanno qixxaawonni haammata la'ne gumullummokkinni gattinota gattino qixxaawora techora sheemaate e'ne baxxinoommo. Sa'u lamala hasaawinkenni Islaamaawe rodiimma mayira hasiissu? Islaamaawe rodiimmara Allaha kaajjado kaajjado sokka mayira sayisi? Islaamaawe rodiimmanni afi'nanni gumi woy horo maati yaannoha la'ne techora kayinni shuruuxu ukhuwwatul islaamiyya woy islaamaawe rodiimmara wonsha hasiissannori maa maati? Islaamaawe rodiimma hiittoonni abba dandiinanni? Islaamaawe rodiimma hunannori maati yaannoha la''ate sheemaate e'ne baxxinoommo. Sheemaate e'noommo garinni abbe xaadisinonkeha Allaha galantanni techoonke qixxaawo widira hinge alba wodhineemmo. Anything could be done with His infinite power. Anything could be done. Ask Allah for His pardon. Ask Allah for His pardon. As you're into the garden. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayirraddu macciishshaanonke እንግዲህ techo haranfonke hasaawanke hananfoommo. እና rodinke ሻፍ techo hasaawira ቀጥታ e'nammora albaanni እንግዲህ አላህ አልሐምዱሊላህ ሼማት hee'noommo garinni abbe xaadiseennanke kune techo qixxaawora umo eote aanaati hee'noommohuna qixxaawonkera marrammora albaanni hanni lamalate giddono ikko hakkuyi albaannino gaxxamehori woy tuncu yiinoheri ateras qaagamayi heeraheris manna oso'lishiishaari hattono ቁም ነገር ያዘለ ወይ rosicho manninkera sayisa yite hedattori nooro shiimare yine ka'ne afoo fa'ne muushshine ka'ne rosinkewa sa'nummoro diwoyyaakka? نعم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسلم صلوات كثيرة وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ayirraddu DBU huuro macciishshaanonna horonsaano hardo hordofaano baalunku Allaha keerinna eltosi ki'newiinni baxxitonke akhi muhabba yoottoetera rosichi woy hasaawinkera e'nammora albaanni gaxxaminoheri woy tuncinoheri tenne saaminte giddono ikko albaanni yootera te saaminte giddo hageeshshira anera ososhiishaerena hatto rayannoeri dinona gini kayinni heeshsho ara ani qaageemmoti umi'ya umi'ya hojji ayreemmoti nafanni oso'leemmori በጣም mitte garrantaati noona gini xa isen kolumme oso'lite wombaritan uulla gubatto lawanna shiimas ani haransi kuleemmohena mitti anan ilantaati rodoo ati noohu meyaate anan ilantaati rodoo atina ikkitoota mine insa seennu alguuti noohu hakko seennu galawa algu hakko jalaanni muuze shiima sidaami sidaami muuzeeti yinannina Sidaancho muuze. Sidaancho muuzeeti yinannina shiinqaada gummaati hattee murre usurre algu jalaanni xaanxe ikkiro usurre worroonnihu hadaatti muuze le'e dambete foole jante su'nita Su'niitawo yaate. Tini qaaqqo hattee muuzete foole anna hattee kilaase sase shoole ge'awo mittu rasta nookkiha shoole Barra yaate. Barra yaate በቃ wodanase kaase qarriso tini muuze rahe hashsha giweennase barru rahe hashsha giweennase hashshise yannara rakke raateete mannu goxi yannara balaxeeti goxxe indoomisi manna moosi hatte yannaraati hakki mannu goxee hashshu minero ka'u hulul digoxeete hululantaanoti algu Isa aani zayyartuti goxa gibbe. Isa zayyartuti goxa gibbe algu aani dirrite algu jalaati sa'anno muuze no algu jalaaniti kan gidi algu jalaani sa'e tenne muuze barrin kusu'ni taasita fantannokkiti adhite itta itte itte ittite በቃ አቂማ leesi ikkitaate yannara higate mokkortawu wonate basera goxxara yaate isa alga giddite agurina togo zoorri tawate qasseeta amaddaa muuze Amaddiyose yaate milli adidandiiti. ከእንግዲህ muuzete gara foto isa coommitanase batisseeti itteehu በቃ fulate heddu wote fultaata agurina milli yaate hoggeehu wona genki maaxante ta'e ከእንግዲህ baalun gamummate gede ከዛ fultara hedduta hoolise እንዴ ተኖ ዞር ጣ ታወደ milli sadi dandiitiyo Fulate dile dinose. በቃ ተየው chance ማቲ ራራ ጫላት wona maaxante de moorte dittano ከእንግዲህ ቀሩ ደንጌ ኪታየ ራርቱ Mannu afi. raartena mannu mase kai qaaqoy kuraatin hansay hansay danfa eeshi na algu jalan duno ta እና wona umise eota haanet gidisiinsu alga Maaxante eota mannu fushshino yaate. እና afi yenke macciishshaanonke እና anino shiima qummi assokka yaani shiima ramadaanu giddo tuncino coye pirogiraamenke marrammora albaanni እና ramadaanu giddo tayixe ramadaaniraati እና goofimarchu taraawiye saganda hee'noommo. Goofimarchu taraawiye sagandanna katmul quraana assiyo yaate. Assiti quraana guditi ቀጥታ du'aayete ustaazichi ማለት imaantichu yaate sagadisha rukuu assikkinni ቀጥታ du'aaye assi. Bashsho ronso ramadaanu giddo maati rukuu